Donc azotsika jiaby ny eto amin'ny point carré mazava ho azy no misy atsika rehefa ny point carré zay dia important zegny any andratsika ny vahiny eto koa dia magnano fisoragna feno andreo mpiara-miasa amitsika ny agnatiny izegny eo amin'ny Saint Bazar eo koa ankoatran'izy koa ro amin'ny Aksa shop eo ihany koa ny ravitsara isany miaraka amitsika mpiara-miasa amitsika ny agnatiny ity point carré ty izay naditsika dia avy aty Nosy-be no mienga ny fandarana atsika ifampizara ho antsika ny itsarafantra maro samihafa eto atsika dia ikoragna iaraka amin'ny Mario izy moa dia raha telo ikoragna atsika miaraka aminazy io atsika ampafantatra ho antsika bebe koa iza Mario izay satria ho an'olo zegny ety amin'ny tapany avaratra aty ho antsika zegny efa agnatin'ny tontolon'ny resaka zavakanto la musique dia efa mahay zegny anarana Mario izay fa ho antsika zegny tsy mahay dia ampafantany ho antsika bebe koa moa izay fa agnisan'ny nagnasantsika Mario koa dia misy ny fikambanana ny resaka zavakanto wi Nosy-be musique izay zegny misy ety Nosy-be ity ivondrona andreo Mpanakanto maro samihafa zanaka Nosy-be ka izy no filohan'ny zay fikambanana zay ho fantaritsika bebe koa makasika ny fikambanana ary koa ny makasika an'izay mpikambana ny agnatin'ity fikambanana Nosy-be musique ity izay fa ankoatran'izay koa dia agnisan'ny koragnitsika iaraka amin'ny Mario eto koa makasika ny rizika sound visuel zegny agnisan'ny studio mpagnano muzika ety Nosy-be ity ary tsy hoe dia miresaka sary resaka vidéo resaka clip ihany koa no ataony izay rizika sound izay ka dia miarabanao Mario tonga sao ito amin'ny point carré mbala tsara ka faly miaraba atsika jiaby pakaraka zegny fandaharana point carré ary koa zegny faly miaraba atsika jiaby koa zegny agnatin'ny tokantrano zegny Mario zegny azakaka tsika Mario tsy de lavakoragna zegny izy efa karazaka amin'ny Mario zay ino santoraka tsika ny agnatin'ny fandarana tsika afaka fotoagna foy izy koa ny makasika ny Mario no somary idirantsika voalohany elo satria izy fomba fivolagnantsika zegny hoe ny havagna tsy ay zay dia mampiayay ny aiko aloha izy koa ny makasika ny Mario tegnarana dia Lanziza Mario zanaka Nosy-be fa mba tiako ambaranao any mpizahantsika ndraiky Mario ny anao sy resaka la musique raha mombiagna no niagnanao tagnatin'ny la musique ty Mario ka izy moa zegny ny hegnana tagnatin'ny la musique rango mbola tamy mbola kely satria zegny maromaro zahay telo mianadahy zay tegna nandalagna zegny agnatin'ny lafin'ny la musique zegny ao moa zegny anabavy zegny raha nabavina anazy ya tamy zay mbola kely zegny nianatra violon misy ya ary zany koa zegny nianatra clavier guitare basse de clavier zegny ny tegna ny na vitany hoe niezaka jusqu'à jour zegny karaha zegny moa zegny naka ndraiky zegny resaka nagnano chanteur nagnano batteur nagnano koa zegny mikirakira amin'ny lafy technique zegny amizio zegny nandeha koa zegny nagnano panneau mixage zegny atao amin'ny resection zegny de izy koa ny Mario izy koa mbasnao anony ataontsika hoe tegna diranao au professionnel bebe koa taminy resaka la musique efa firy taogno teo vita zay amin'ny ankapobeny izy koa ataontsika hoe ny carrière anao tagnaty resaka la musique ty tamy carrière la musique zegny fa presque 20 ans ah ouais 20 ans Mario efa navidisitao satria anao nagnano chanteur efa nisitao ve anao niaraka tamin'ny groupe maro samihafa mandeha magnano izay izy koa mba misy ny tadidinao agnisan'ny groupe zegny efa niaranao niasa tam'izay fotoagna zay Mario maromaro groupe niaragna niasa eo moa zegny tolokovavy ny Donia nisoma nagnano chanteur atao zegny za eo koa Tiribertos eo koa groupe madinidiniky eto an-tanàna Nosy-be maro zegny tsy niara-niasa taminaka zegny ary nisomagna zegny
Ny ankoatran'izy koa ny amin'ny tiresaka la mozika ity fo il faut tonga Mario raha za matadidy Mario tsy de nandeha manokagna be zay fa niarakaraka tamin'olo ino tonga zay Mario satro magnano raha zegny naviako hoe tsy de niala loatra tantanana teo koa zegny antena lehilahy maromaro koa zegny lehilahy boka mpitondra tanàna safi zegny za zegny mijanony tito zegny ary zay ndraiky zandriko zegny zay tena hoe mijanony etoeto fo zay fa zay tsy de nandeha loatra zegny niakatra loatra mandeha zay fa tsy mandeha mahatry loatra fa miverigny eto zegny izy volalohatra zay hoe nana zegny ny volagninao anisana manema zay dia promotion raiky tamin'ny lycée teto Nosy-be sady magnano kompatagnana ho anazy koa zegny ny agny ivelany agny izy koa zay resaka association zegny ny andesinao ity araka ny ay dia tamin'ny 7 janvier tamin'ny ity taogno 2024 ity nontsagna ara-dalàgna zegny ny association des artistes so zegny hoe voalohan'ny tsangana legaly ara-panjakana ma zegny teto amitsika de anao manao agnisan'ny lany no mitondry aty fikambanana Nosy-be musique ty izay ino aloha tonga loatra am'izay fotoagna zay nanagna hoe alotsika de nangana ny association Mario eka izy zegny za moa zegny olo fampitana studio maro zegny musicien artiste zegny na chanteur na mpitendry avy eo zegny tsisy karaha ratsy fo famolivolo fa tsara zegny mitambatra zegny magnara iarahana zegny zegny navianay zegny hevitry zegny ndray manome agnarana zegny ataony bako de misy chanteuse araiky zegny Fabiola mikoragna zay atsika agnano karaha zao za tamin'ny voalohany zegny mbola somary nandiniky satria satro magnano raha tafara amizaiky zegny nirosy zay zegny nagnatsangana association d'artistes zegny maromaro amizaiky zay jiaby nitambatra zegny nagnanao izy zegny ya izy moa zegny isany agnarana volagny loatra zay babojoma zegny isany vice président ny agnatin'ity fikambanana ity de koa ny Jean Fonce agnisan'ny agnatin'ny fikambanana ity mazava ho azy azo lazegna hoe olo maventy ny amin'ny tanàna amin'ny resaka lamozika agnisany mikambagna ao ito amizay koa magnano ohatra mahita anao satria ho any zegny any lavidavitra mahita lasa misy fikambanana roe zay ny artiste Nosy-be ny amin'ny fotoagna azo ity ny tiagna antenegna hoe araka fizavanao izy inona tonga tafizara roe misy ny association ary iny zegny hitanao fa hoe misy tombony na koa mampiavaka le araiky zegny misy anao ty Mario izy zegny nene moa zegny Nosy-be eto aroe zegny association d'artiste ndray izy aroe zegny tsy miady tsisy nino fa samby mandeha amin'ny association satria zegny raha iarahana zegny ary zay koa zegny mifagnampy karaha olo jiaby association roe zegny mifagnampy mifagnome hevitry leny raha mety agnomezana hevitry raha karazany karaha zegny ino amizay fomba tsy no hitanao somary mampiavaka le raiky misy anao ty ya ny mampiavaka zay zegny nene ato artiste zegny matetetiky zegny mpihira ny mitondra groupe ao koa zegny mpihira magna chanteur na chanteuse aby zegny musicien nene jiaby mboany danseur zegny tafiditra ato agnatin'ny association nay zegny zay zegny tsy nagnavaka sarangan'olo matetetiky zegny mpihira leny mitondra groupe fo nene zay tsy karaha zay fa jiaby ao danseur danseuse mpitendry gitara ny batteur jiaby kofa agnatin'ny zavakanto amin'ny fotoagna zio ty moa midididiny filo ny mpikambana agnatin'ny Nosy-be musique ya izy io zay zio ty 120 zay zio satria zegny maro koa zegny aminay zegny ambadika ndafolon-dranomasy agny zegny ma 120 zay satria zegny on musicien on pire zegny on danseur danseuse jiaby zegny
agnatiny ao. Ny magnaraka izay na dia mba navotsiana no nisangana ny fikambanana Nosy-be musique ity zay ka mba ino aty ataontsika hoe ny tanjogno ny raha zegny tenareo atao ny ankoatra zegny efa vita tagny Mario. Ya ny tanjony amin'ny association Nosy-be musique mba mampivoatra zegny zandry madiniky na zoky aza satria zegny maro olo ohatra ataony baka Nosy-be eto tsy valampotra zegny amin'ny lafiny zavakanto satria zegny somary manahiragna zegny zay mifagnampy ndray mandeha studio zegny mifagnampy zegny zay ndray amiara-kevitry ndray amiara raha jiaby zay fagnampianay atao agnatin'ny association zegny zay samby zay mifagnampy zegny mampitetsika moa zay matoky zava misy fandraisana amin'ny izy anao izy hoe anao efa managna studio de mora kokoa ny hoe io fa zay mitondra ny fikambanana misy ny Mpanakanto maro samihafa ho an'ny amin'ny resaka studio ndray ino zegny ny avantage n'olo mpikambana aminareo am'le fanagnanao studio Mario. Avantage n'olo le ny mpikambana ato agnatin'ny association Nosy-be musique amin'ny ato zegny satria zegny magnazava kely za studio Riziky Sondy zegny directrice ny studio Riziky Sondy Nana de Nosy-be avy navy chanteuse ary nihira kofa ioma zegny fa andafirindranmasiny agny ary izy kofa namorigny le studio eto zegny zay zegny partenaire ny association nay zay studio Riziky Sondy satria zegny izy mpikambana ato io koa zegny izy nanagny isany hoe président d'honneur anay ato zegny satria zegny izy nisy offre koa zegny namezany koa zegny leny mpihira jiaby atao agnatin'ny association zegny mba nisy fagnampiagna be zegny aminay jiaby zegny. Alka ny hita dia efa maro ny matériel zegny any misy ny atao amintsika ato famelona zay tamintany de diga zegny mbola sy teo fikambana efa teo ny Riziky Sondy. Efa teo zegny Riziky Sondy fa manao zavatra zegny tsy mora magnomagna moramora izy boka avy amin'ny koragna atsika obologna atsika zegny pake mbola andesigny zegny tselika boraka safe zegny nagnomagna tseliky nagnomagna maromaro fa malana tato de nibiagna zay après amizaiky zegny io association zegny tsana ary amin'ny fandraisana association zegny studio zegny partenaire ny association nay mpiara-miasa satria zegny za zegny ny responsable premier responsable ato zegny za koa zegny président ny association donc misy fiara-miasa tsara zegny entre association roy zegny na izy magnano zegny ho an'ny leny mpihira aminay ato satria zegny raha zegny iaragna amin'olo jiaby mpihira aminay ato zegny malalaka koa misy antany hafa fagnamboaran'ny hira tsy voatery ato afaka koa zegny mandeha minamagna satria zegny maro koa zegny olo mpagnano studio zegny ato agnatin'ny association nay satria zegny maromaro zegny vitsivitsy ro io afaka koa zegny mandeha lena tany mety malalaka karaha zegny izy. Faraparany Mario ny amin'ny resaka studio zay fo satria araka nita moa avy tsikelikely izy koa tsika teo resaka son fony atao aty amin'ny fotoagna io te resaka matériel afagna magnano ny clip vidéo ny resaka vidéo maro samihafa koa dia atao koa ho avy tsy hoe zay fa izy koa somary fitinitsika izy zegny ny karazany hoe asa zegny ny afaka atao ny agnatin'ny Riziky Sondy moa hoe afaka magnano prix zao hoe même olo araiky izy hoe tsy managna hira tiako volagny zegny olo izy tsy agnatin'ny association fa izy zegny mba tia andeha studio izy zegny karazany service zegny ny afaka amezagna ho an'olo jiaby zay Mario ny asa zegny nataonao ato. Zay agnatin'ny studio Riziky Sondy koa zegny manao création
programmation de part zegny satria zegny zay tsy de manao vocal ko juste hoe vocal fa zay tsy de manao io fa zay magnano création ko miaka programmation jiaby ary tindriako eto koa ma zegny beatmakeranay zegny herman koa zegny zany ko zegny za zegny manao mixage de izy manao programmation zegny mpara-miasa zegny zay zegny olo aroy zegny zay ato zegny farany aloha ny farany Mario satria moko ela mba nitadiavako anao mba vahiny agnatin'ny point carré ty zay amin'ny fizavanao resaka pihina eto amitsika Nosy-be amin'ny fizavanao resaka zavakanto amitsika Nosy-be ino hitanao mbala tsy ampy nahafahantsika zegny mba magnaboaka artiste vaovao izy koa zegny mety volagnina izy ankoatran'ireo zegny nifa malaza liwawazy hitany jiaby reny ino hitanao fa mbala agnisan'ny mbala tramo zegny mba ahafahantsika manana artiste malaza maro samihafa satria maro ny mpanakanto eto amitsika fa azo zegny mbala vitsy ny malaza be ino hitanao no mbala mila atao ezaka agnatin'ny raha ino mbala tsy ampy pire eto Nosy-be maro zegny tegna maro zegny tsy mihira sa maro manan-talenta tegna maro fa izy matetetika zegny moyeny satria zegny amin'ny lafiny musique zegny matetetika anao koa tsisy moyeny sasatro aminao zegny andeha iroso hoe ndraindray studio zegny satro be eo koa zegny fifagnampiagna raha madinidiniky zegny koa zegny raha agnisan'ny manahira olo tsara zegny mba misy encadreur mba hoe olo magnanko zegny magnarigny zegny zao ty lalagna ny marigny ty lalagna mba araigna zegny lalagna mba hoe andianana zegny amin'ny carrière artistique zegny leraka zegny izy Kamani aftrano wanolo jiaby zegny any mizahantsika ny amin'ny fotoagna azy ty Mario ny agnaty fandarovantsika nito amin'ny point carré ami lafiny ma président ny association za zegny Nosy-be musique mikaiky antsika jiaby mbola malalaka zegny zay ato agnatin'ny association malalaka my artiste jiaby anao koa fa manana talenta mahafaka zegny miditry ary tsy agnavahagna olo izy ndray vahiny ndray tokotanana afaka raisinay fo leraka zegny ami maha responsable premier responsable za ato agnatin'ny studio ndraiky zegny mikaiky antsika jiaby artiste koa zegny zay koa zegny ndray agnatin'ny association ndray tsy agnatin'ny association zegny malalaka amitsika jiaby koa zegny varavarana studio riziky sondy nitsika jiaby izy ty Isaratsika Mario izy moa izay izy no tantagna sady sabla voalohany atao agnatin'ny ity riziky sound ty izay ampivoantsika jiaby fa magnano son ro fotoagna zao fa tsy ela dia afaka ihany koa magnano resaka vidéo maro samihafa izay de izy ihany koa no filohan'ny fikambanana Nosy-be musique ny eto amitsika Nosy-be moa zegny mazava ho azy ka dia eto koa makaroatra magnano kopatagna ho an'ny nana de bafnana zegny lui no ny fakaizana zegny dia afana moramora koa zegny nafatsika ny vahiny aty amin'ny riziky son aty Nosy-be LVT izay ka dia miraso antsika jiaby zay miraso koa ho andro namatsika ny agnatin'ny fikambanana ny agnatin'ny izay Nosy-be musique izay veloma Mario veloma ho antsika jiaby ny eto amin'ny point carré ako atsika amla malo andeko manelaza mandaza zay